Cuba no ta un topico nobo pa minister encarga cu turismo. Segun e mandatario, ya for di 10 aña pasa, el a premira cu Cuba lo tin competencia, pero pa cualkier destinacion turistico den Caribe. Asina mes e ta kere cu nos mester keda trankilo. Cuba, segun Minister Otmar Oduber, mester un tempo bastante largo pa prepara su mes debidamente pa e tipo di turista di awendia. E producto cu Cuba tin pa ofrece actualmente ta uno totalmente diferente compara cu e calidad di hotelnan y e producto en general cu nos aki na Aruba tin di ofrece. E perfil di bishitantenan pa Aruba ta uno completamente otro tambe, na locual cu Cuba lo atrae pa e siguiente 10 pa 15 aña. Pero naturalmente esaki no mester ta motibo pa no preocupa. Nos isla mester percura pa sigui promove Aruba den un forma di calidad superior. Mester enfoca pa nos isla ta identifica como un producto di 5 estrella. Segun e ehecutivo, nos tin cu monitor e cambionan cu ta bay bini den Cuba si, especialmente den nan forma di conduci e industria turistico. Pues no ta cuestion di no ta preocupa, ya cu semper mester mira di cerca cualkier desaroyo di competencia. Aruba tin un inventario chikito di 9000 camber di hotel cu posibilidad di expansion di 11.000 camber dentro di 4 pa 6 aña. Mientras cu Cuba kier desaroya hopi mas camber cu esey, pero di un calidad mas abou compara cu Aruba. E opinion en general y comun entre entidadnan turistico riba nos isla, manera ta ATA, ATSA, AHATA y e propio Ministerio di Turismo, ta cu pa e proximo añanan ainda, Cuba lo no ta un menasa pa Aruba.